Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Dans cette vidéo, Inch'Allah, nous allons voir une nouvelle leçon de 3e année collège, vecteurs et translation. Tout d'abord, nous allons commencer par la définition des vecteurs et translation. Par exemple, ici, on a un bateau rouge. La transformation qui transforme le bateau rouge de point A en point B s'appelle une translation. Alors, شنو هي la translation بالعربية؟ هي الإزاحة. هي واحد العملية ديال الانتقال من النقطة A إلى النقطة B. La transformation qui transforme le bateau de point A au point B s'appelle une translation, إزاحة. Alors la translation est un glissement avec une direction. هاد la direction هذه هي la droite AB. يعني هنا عملية الانزلاق وفق مستقيم اللي هو المستقيم AB. Un sens de point A au point B. Le sens يعني من نقطة الانطلاق اللي هي لو بوان A نقطة الوصول اللي هي نقطة B. Et une longueur, ça veut dire la distance entre le point A et le point B. طول أو منظم القطعة AB. Pour schématiser cette translation سنقوم بتمثيل هذه الحركة هذه باستعمال واحد السهم. Voilà, on a ici la flèche AB. Cette flèche s'appelle un vecteur. La translation qui transforme A en B est appelée la translation de vecteur AB. المتجهة AB هي المتجهة التي تقوم بتحويل النقطة A إلى النقطة B. Ici, on a le vecteur AB. Un vecteur est caractérisé par 3 composants. دائما المتجهة تتميز بثلاث خصائص. Sa direction. Ici, on a la direction de la droite AB. يعني منحى المستقيم الحامل للمتجهة. Le sens. Ici, on a le sens de point A vers le point B. يعني من إلى. دائما المتجهة تكون ذات اتجاه من A إلى B. Et sa longueur, ou bien le norme, ça veut dire la distance entre le point A et le point B. المسافة بين النقطة A والنقطة B هي اللي كتسمى لا لونغور. دائما كاينة واحد المسافة بين النقطة A و B. دونك هادو هما ثلاثة المميزات ديال كل متجهة: المنحى، الاتجاه و المنظر. Pour la notation de vecteur AB, toujours on utilise le point d'origine, ça veut dire le point A, et l'extrémité. كنستعملوا نقطة الانطلاق والطرف ديال المتجهة. كنوضعوا نقطة الانطلاق ولا الأصل هو الأول. l'extrémité du vecteur هو الثاني وكنوضعوا لا فلاش من l'origine vers l'extrémité. Ça s'appelle le vecteur AB. Voilà le point d'origine et voilà l'extrémité. ممكن نسمو المتجهة بشكل آخر اللي هو le vecteur U. يعني كنوضعوا فقط واحد الحرف وفوق منو لا فلاش. Égalité de deux vecteurs. Ici, on a deux vecteurs. On a le vecteur AB et le vecteur CD. Ces deux vecteurs ont la même direction. أشنو كنقصدو بلا même direction? Ça veut dire la droite AB et la droite CD sont deux droites parallèles. المستقيم الحامل للمتجهة AB والمستقيم الحامل للمتجهة CD مستقيمان متوازيان. Ils ont le même sens. Ça veut dire le sens de A vers B et de C vers D. المتجهتان بجوج غاديين نحو الأسفل. نقطة الانطلاق كاينة في الأعلى ونقطة الوصول كاينة في الأسفل. Et ils ont la même longueur. نفس الطول. القطعة AB تساوي القطعة AC. يعني les trois caractéristiques sont communs entre le vecteur AB et le vecteur CD. عندهم ثلاثة الخصائص مشتركة. Alors on dit que le vecteur AB et le vecteur CD sont égaux. متجهتان AB والمتجهة CD متجهتان متساويتان. On note le vecteur AB égale le vecteur CD. دائما المتجهتان إذا كان لهما نفس المنحى، نفس الاتجاه ونفس المنظم، فإننا نقول عن المتجهتان متساويتان. Par exemple, ici on a le vecteur U. Le vecteur V هنا عندنا المستقيم الحامل للمتجهة U والمستقيم الحامل للمتجهة V متوازيان، يعني كاين نفس la même direction, le même sens، يعني كلا المتجهتان غاديين نحو الأعلى، et la même longueur parce que
ce segment égale ce segment. يعني ces deux vecteurs sont égaux. نفس الشيء إذا خدينا المتجهة M عندها نفس المميزات ديال المتجهتين الأخرتين، يعني نفس المميزات ديال المتجهة U و V. Alors on dit que le vecteur U égale le vecteur V égale le vecteur M. Les vecteurs opposés. Deux vecteurs opposés ont la même direction, la même longueur, mais ils ont des sens contraires. Deux vecteurs opposés sont des vecteurs عندهم نفس المنحى نفس الطول ولكن الاتجاه مختلف. مثلا عندنا هنا المتجهة AB, le vecteur allant de A vers B, et le vecteur BA يعني واحد المتجهة غادي العكس ديالها، غادية من B نحو A. لاحظوا معايا جوج المتجهات عندهم لا ميم ديريكسيون، لأن المستقيم الحامل للمتجهة AB هو نفسه المستقيم الحامل للمتجهة BA، يعني هما دو droites confondues، يعني لي دو droites sont parallèles. عندهم نفس الطول لأن القطعة AB تساوي القطعة BA، ولكن عندهم اتجاهان مختلفان. المتجهة الأولى غادية من A نحو B، والمتجهة الثانية غادية من B نحو A. Alors on dit que ces deux vecteurs sont deux vecteurs opposés. Le vecteur BA est l'opposé du vecteur AB. On note BA égale moins le vecteur AB، يعني المتجهة الأولى تساوي ناقص المتجهة الثانية. Le vecteur nul، متجهة منعدمة. Ici on a le point A. هاد le point A, soit A, un point quelconque. Le vecteur AA est appelé le vecteur nul et noté le vecteur nul كتكتب بهذا الشكل، يعني صفر فوق منها متجهة. أي نقطة كتسمى متجهة منعدمة. لماذا هي متجهة منعدمة؟ Un vecteur nul n'a pas de direction، يعني ما عندهاش واحد المنحى واحد المستقيم، لأن نقطة ممكن يخترقها شحال من مستقيم، 1 2 3 إلى آخره. دونك ما كاينش واحد المنحى محدد. n'a pas de sens، بدينا من A وسالينا في A، ما كاينش من إلى. et sa longueur égale 0، المسافة بين النقطة A والنقطة A هي صفر لأنها النقطة ذاتها، دونك كنوضعو صفر فوق منها متجهة. c'est ça le vecteur nul، متجهة منعدمة هي نقطة. Exercice d'application. Construire le point M', l'image de point M dans la translation du vecteur AB. سوف نقوم برسم النقطة M'، صورة النقطة M بالإزاحة التي تحاول AB أو بالإزاحة ذات المتجهة AB. أولا سنرسم المتجهة AB. Voilà le vecteur AB. نضع النقطة M. المطلوب هو أن نقوم برسم M'، صورة M بالإزاحة ذات المتجهة AB، يعني أنه الحركة اللي خدات النقطة A من A ل B خصها تاخد M من M ل M'، يعني نفس الحركة اللي دارتها A باش توصل ل B خصها ديرها M باش توصل ل M'. يعني هنا باش نرسمو ليماج دو M غادي نستعمل مبدأ ديال متوازي الأضلاع. غادي ناخدو البيكار، غناخدو المسافة ديال القطعة AB، نحدد القوس الأول، ثم ناخدو المسافة ما بين A و M، نحددو القوس الثاني. ألوغ هنا غنوضعو M'. Voilà le vecteur M'. Ici on dit que M' est l'image de M par la translation qui transforme A en B. المتجهة AB تساوي المتجهة M'. هذا يعني أن المتجهة AB le vecteur AB égale le vecteur M'.